Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Ni bula vinaka na itokani o ni sa dau sema ka nanamaki tiko mai ena noda gauna vakamacawa oqo. Sa dei tiko na neitou vakabauta na Kalou ni sa dau vakavure vakasama, sa veilaveti, solia tiko na vakacegu ka veivakararamataki tiko na veitukutuku eso eda dau veiwasei tiko kina ena vatavata oqo. Ena noda yasana e 14 na veitikotiko vakaturaga, vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Vei kemuni na itokani ni sa tiko ena veikoro lelevu ena noda Vitia, ni sa mai qaravi tavi, ni sa mai vakaitikotiko tudei beka kina. Keitou kidavaki kemuni ena loloma ni noda Turaga. Keitou kidavaki kemuni tale ga na noda ni sa tiko na taudaku kei Viti, ni lako beka vakavuli, ni lai qaravi tavi beka ga vakacakacaka, ka so vei keda sa rairai vakadeitaka me sa na lai teki na duru ka vakaitikotiko tudei ena veivanua tani o ni sa lai vakatikotiko tiko kina. Keitou via kaya ke vinaka vakalevu na dau veisemati tiko mai. Ni sa bula vinaka tale ga na taci keitou. So sa dau veiwaseitaka tiko na lesoni qo, e. Ni sa bula vinaka. Keitou kidavaki kemuni tiko ena loloma ni noda Turaga. Ni bula vinaka na ivakalesilesi vakalotu. Dua na ka marautaki tiko ni ra dau tiko na ivakalesilesi vakalotu ena matavuvale levu vaKarisito. O ni sa dau nakita tiko e lomamuni mo ni dau veisemati mai ka dau veiwaseitaka tale ga na itukutuku eda dau veitalanoa tiko kina. So ra sa mai vakarogotaka tiko ni sa veivuke sara tale tiko ga ena kena vakarautaki na ivunau ena veivakani, ena veitaba ni were eda veiqaravi tiko kina. Vinaka saka vakalevu na dau sema tiko mai. Tiki ni gauna oqo rau sa kidavaki tale ga kina na itokani, da sa veikidavaki na macawa sa oti, na italatala Jo kei Brother Save. Rau sa makutu tale tiko na turaga me rau yaco mai na macawa oqo, e. Da vakavinavinaka ni rau matadredredre, rau bulabula vinaka tale ga. Rau sa tu vakarau tale tu ga me rau mai veiwasei tiko ena kalasi ni noda veitalanoa ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Bera ni da toso, vei kemuni na dou qai via sema e liu, da dou qai sarasara tiko ena Hope Channel Fiji, tiko tale ga na kena Facebook account. Ni raica sa dua na veisau, sa sega ni tiko ena Hope Channel Fiji. Hope Channel Fiji. Nikua sa tiko ena, kevaka ni lako ga ena nomuni Facebook account, taipataka beka ga na Hope Sabbath School Fiji. Hope Sabbath School Fiji sa biu vakatabakidua sara ga me vanua ni noda rawa ni sema mai ki na veitalanoa e dau vakayacori tiko. Kena ikarua tale, brother Save? E tiko tale ga na YouTube channel. Kevaka o na raica vata ga ena yaca ya, Hope Sabbath School Fiji. Tiko ena YouTube channel. Na vuna eratou sa vavinakataka kina na veiqaravi eratou na cauravou, eratou na dau ni veiqaravi, baleta ni sa na lai tu vakadua ga i kea na veilesoni kece, na vakavakadewa ni lesoni. Ena tolu na vosa e vakayagataki tiko, va na vosa e vakayagataki tiko. Ni o na via raica lesu e dua na lesoni, sa na rawarawa ga na nomu lai raica tiko ga ena kena taba ni veva ya. Ka sega ni o na lai vaqaqara tale tiko, vacokolia tale tiko na binibini yaloyalo se na itukutuku e tiko ena Hope Channel Fiji. O ratou sa mai vakatabakidua ga oqo, ka nuitaka ni da na rawa ni na taleitaka tiko ka veiwaseitaka yani na nodratou taba ni vola vou oqo, Hope Channel Fiji, Facebook page, YouTube page. Veiwaseitaka yani me rawa ni da na wasea tiko na mana oqo vei ira na wekada era dau via vakamuria tu na taba ni veiqaravi oqo. Ni vinaka, brother Save, de vinaka mo wasea tale mada ga e dua na ilavelave, na ilavelave noda lesoni vakatoka beka oqo. Ka vakavalagi, tiko tale ga kena ka vakaviti, veitautauvata tale toka kena iyaloyalo. E tiko tale ga dua na ilavelave vakaviti, e ka levu toka vakalailai, sa vakaraitaka tiko brother Save ya. Rawarawa toka na wilika vei keda eso. Sa via, io, vei keda eso. Matai lelevu toka na kena volavola. Vei keda eso sa via malumu toka vakalailai, o iratou na dau rai gaunisala. Sa via buawa mai na dau rai gaunisala, sa ra na veivuke toka ena noda wili vola. Bera ni da toso, de vinaka me sa dua noda masu, talatala, kerekere me sa dua noda masu. Keimami vakavinavinaka na neimami Kalou ni ko ni vakarautaka tale e dua na gauna oqo me rawa ni keimami veisemati kina ena kena vulici na nomuni vosa. Keimami sega ni doudou me keimami taleva na nomuni vosa. Keimami sureta saka tiko kina na nomuni Yalo Tabu. Tiko vata kei keimami ena aua talei vinaka oqo. Liutaki keimami. Vukei keimami me keimami kila na lomamuni. Keimami masu ena vakarokoroko, ena vuku ni yaca i Jisu, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu sara na veiwekani, sa na vakanamata sara yani ki na imatai ni lesoni ena vula tolu oqo. Ena iulutaga levu eda lakova tiko mai, na iyaloyalo kerei, na ivakatakarakara kei na ivakatakilakila, se na kena vulici na parofisai vakaivolatabu. Ni raica na veitalanoa e vakayacori tiko, e vakayagataki tiko na vosa na parofisai vakaivolatabu. Baleta ena noda vuravura sa tu tale ga e levu na veimataqali parofisai. Me ra vakaduiduitaki mai na kena eda na vulica na vula tolu oqo. E vakatokai tiko na kena oqo, na oqo na parofisai vakaivolatabu. Drau kila na turaga, dua na turaga koya bau parofisaitaka tale tu ga na rusa ni vuravura ena veika levu na yaco, o Nostradamus, e? Io, sa mai yali yani na gauna biuta toka mai o koya. Io. E cala nona cava. E via, vaka me via donu toka e vica, oti a via lai cava. Cala, lai cala, io. Sora tiko mai Mexico. Tiko tale ga e sora toka ga noda veisaqata qo. Dina. E? Na veimataqali parofisai ko ra dau biuta cake. Me vakaduiduitaki na veiparofisai oya kei na kena eda na vulica qo. Ko qo e parofisai vakaivolatabu. Vakaivolatabu. Eda na tekivutaka tiko ena macawa oqo, noda raica e so na yavu lelevu ni kena dau rawa ni vulici na parofisai, e? So na yavu tudei me baleta na parofisai. Na veiyavu tudei qo, mai na kena vosa vakaperitania principles, e? Koya sigi rawa ni veisau. Sigi rawa ni o moica, se me dua me moica, me sotava ga na ivakarau ni nona rai. Se me moica na matanivola kei na kena rorogo, me sotava na ile sa tiko rawa i lomana. E matata o koya oqo, e sega ni qai dua na ka me tubu vou. Na veitalanoa tou mai cakava ena nodatou muana, ena kena mai vakaraitaki tiko ga na veika me namaki ni na yaco, me yaco kina na ka koya sa tukuni oti tiko mai. E sega ni qai mai vaka me tukuna e dua na ka e dua, me qai bulia ga. Na parofisai tukuni tiko qo, era sa veisemati tu ga mai, se veitauri toka me vaka e dua na sinicodo. Ia. Ra vaka toka dua na sinicodo, koya eda na ulu tu kina nikua. Kemudrau na turaga, Jeremaia wase e 9, ena tikina e 24. Ia. Jeremaia, na wase e 9, ena tikina e 24, vaka toka vaqo na kena rorogo. Ia ko koya sa dokai koya, me dokai koya ena ka oqo. Ni sa yalomatua me kilai au. Ni sa i au ko Jiova ka dau ia na yalololoma, kei na lewa, kei na cakacaka dodonu e vuravura. Niu sa vinakata na ka oqo, sa kaya ko Jiova. Cava nomudrau rai baleta tukutuku? Ko koya sa dokai koya. Dokai koya. Me dokai koya ena ka oqo. Io, ko so dokai tiko let him who glory, e? E so, e rawa ni ra vakayagataka na vakasama oqo me iyaloyalo ni nodra vosota. Kauti ira cake. Laveti ira cake. Laveti ira cake. Me vaka me butu taudua o koya ena dua na vanua. Ni rawa vua me kila se tukuna na veika tawa kilai ko se bera tiko mai. Dua na vanua e rawa ni mai vakasesei kina na yavu ni tukutuku ena iVola Tabu. Levu era dau yavutaka tu na nodra parofisai ena nodra dau wilika na kalokalo kei na veiyasa ni vuravura. Levu era yavutaka tu ena nodra dau raica na kena ituvatuva ni veika e lako tu i vuravura oqo ena tabana vakafika. Ra cakacakataka vakafika, era sa raica, okay, oqo na vanua e yavu kina o koya oqo, oqo na ka ena rawa ni lai yaco, oqo na vanua ena muria yani. Koya era rawa ni lai yavutaka tiko kina me ra kauta tiko mai kina na nodra ivakavakadewa beka, se ra vakaraitaka tiko kina na veika era kila me baleta na parofisai. Io, au vakavinavinaka ni na Jeremaia e vakaraitaka tiko ni sa yalomatua me kilai au. Sega tale ni dua na vanua e rawa ni na lai laurai kina na veidokai oqo. Vavo ga ke au sa kila na yavu dina. Io. Kena ibalebale na yavu ni parofisai me rawa ni kilai kina na Kalou. Emeni. Me da kilai koya kina na Kalou. Emeni. Au kila ni ya e vakaraitaka tiko na tikina oqo. Me ni oti ya sa qai mai tukuna o koya, ni sa i au ko Jiova ka dau ia na yalololoma. E vakaraitaka sara o koya, ni sa i au ko Jiova. E? Ia ko koya sa dokai koya me dokai koya na ka oqo. Ni sa yalomatua me kilai au. ni sa i au ko Jiova. Au kila ni sa vakamatatataka tiko ya, ka rawa ni yavutaka vei kedatou na nodatou lesoni ena loma ni macawa oqo, na imatai ni lesoni ena vula tolu oqo. Me yavutaki tiko ni sega tale ni dua ena mai rawa ni mai vakamacalataki e ke vakavinaka. Sega tale ni dua me na laurai ena kena vulici tiko oqo na parofisai. Ke dua me na laurai se na dua me na tukuni tiko ena vuku ni yavu ni parofisai se na vuli ena lesoni ena vula tolu oqo, sa neitou vakanuinui tiko ni na laurai tiko ga na Kalou. O koya na iVakabula. Au sema tu na vakanananu ni vakaraitaka tiko ya, ka vakaraitaka tiko o Paula vei iratou na kai Korinica. Io. Matai ni Korinica na wase 1 na tikina e 10. Ka tiko ni da sa muria na ituvatuva. Ratou sa vakamacalataka tu mai ya. E vakaraitaka tu o Paula, ia kau sa vakamasuti kemudou na veiwekani. Io. Ena yaca ni noda Turaga ko Jisu Karisito, mo dou tauvata kece ga ena vosa. Io. Ia me kakua vei kemudou na veisei. Emeni. Mo dou veivinakati sara ni dou sa lomavata ka lewavata. Emeni. E? Tu na duidui tu qo ena keda maliwa, e? Io. Ia na gagadre tiko me cava? Meda duavata. Meda duavata. Io. Io, oqo e dua na itukutuku dredre na ivola oqo. E lelevu era qai dau tukuna ga na parofisai. Io. E sa biuta ena dua na ivakatagedegede. Me duatani tiko na vakarau ni kila ka, duatani tiko na vakarau ni rai ni dua na tamata e sa vakatokai koya me se sa rawata me parofisai. Io, au vakavinavinaka ni sa rawa ni yavutaka tiko na Vola Tabu ena veitikina tou sa wilika oti oqo. Na isema ni parofisai oqo e sema tiko ga vua na koya e tukuni tiko na iVola Tabu. Na itukutuku kece oqo e tukuni au tiko ga. Tukuna tiko ga na itukutuku me baleta na Gone Turaga o Jisu, e? Sega tale ni dua e mai laveti ke, se sega tale ni dua na vakaibalebale kina. Me yavutaki tiko ga ko i au ko Jiova. Na itukutuku oqo baleta na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ra veiwekani, da raica toka na vosa vakayagataki toka vakaperitania, vakayagataka toka na vosa na principle, e? Ra kila na kenadau tiko na principle e duidui mai na policy, e? Era tabana ni cakacaka vakamatanitu. Policy era dau veisau. Tiko o ratou na era policy makers, era lai vakadeuca. Qai tiko na principles, principle koya e dredre ni dau veisautaki. Koya sa yavu dei. Yavu dei, e? Koya yavutaki tu kina na veika kece qai caka. E qasenivuli, au vukei koya lagi ka. Na policy, o koya e volai me coqata na principle, e? Me laveta tiko na principle. Io, na cava e vinakati. Na principle e sega ni veisau me sutaka na policy. Io. Io. Koya e rau vakatau vaya. Io. Koya na vinaka vakalevu brother Save, na vakasama veivuke, e? Na vakavitalanoa da cakava tiko, koya oqo da veitalanoataka na yavu tudei me baleta na parofisai. Na parofisai, mai na vosa vaKirisi e lako mai, ko na wakatu ni vosa oqo, koya e lako mai na, se na yaca na vosa oqo, e, profetia. Okay, profetia, koya e lako tiko mai, e lako mai o koya mai na vosa cakacaka, se na verb, na profetio. To speak forth or to proclaim. Ke raica na vosa me vaka me cavuta o koya e liu, se vakarogotaka. E sega ni vakarogotaka o koya e dua na ka, koya qai mai lewa tiko ga o koya. O koya sa tukuna rawa tiko e dua na ka e yavutaki tiko ena principle, se na yavu dei, koya sa dabe rawa tiko. Me vaka sa matata tiko mai na Vakatekivu wase 3, tikina e 15, ni na basika na kawa ni yalewa, me butuka na qavokavoka na igata. Na leqa eda sotava na tamata, vosoti au na vosa ya, vakatautauvata, koya ga e bula tiko na icegu na qara ni ucuna, e tautauvata vinaka sara tu ga, e dua vata tale ga na kena iwali. Kena iwali ga me basika o Karisito, me mai butuka na qavokavoka ni igata, o Setani. Me na yaco na ka oqo ena dela na mai Kalivari. Koya na sega ni rawa ni veisau. Koya na dabe dei tu ga, e? Koya na sega ni veisau. Ia, sa qai yaco mai qo na nodra mai tukunikataka tiko ira na nona basika mai o koya. Ena basika mai vei. Ko ira kece qo sa davo oti kece tu. Ni vakayagataka tiko na vosa qo me dua me parofita se parofisai, ko sega ni vakabulai e dua na ka vou. Na ka kece ga e tukuna o koya me kilai ni rawa ni dina, ena dusi lesu tale tiko ki na ka koya sa tiko rawa mai na principle, ko na yavu dei ya, ko na sega ni veisau. Tou sa vakaraica na vakasama ya ni yaco mai Koya na vosa qai mai basika kina na vosa prophetess, e? Koya na parofita. Tou lako mai na kena vosa vakaIperiu. Ele via lasu toka kemudrau na turaga. Baleta ni vaka keirau via cani tale tu. Na wakatu ni vosa ko lako mai kina parofisai na navi. Na vakalevu na veiwekani, da sa mai raica qo. Na ka sa volai kei na ka sa tukunikataki rawa. Na leqa ni kena kilai na ka ka sa tukuni taumada e sega ni leqa vou. Qo na leqa makawa. Na gauna sa cavuti kina ni na dua na kawa ni yalewa me butuka na qavokavoka na igata. E na Vakatekivu wase 4, e? Na gauna ga sucu kina o, gauna ga sucu kina o Keni. Sa tukuna sara ga vaqo vei Atama. Ni vinaka me da wilika. Vakatekivu 4 tikina e 1. A rau sa veiyacovi ko Atama kei Ivi na watina. Sa kunekune ko koya. Sa vakasucumi Keni. Sa kaya, au sa rawata e dua na tagane mai vei cei? Mai vei Jiova. Mai cava qo? Sa via lako mai kina vakasama, sa o koya sara ga qo. So, era vaka ra sega ni kila rawa tiko ira na veitarataravi ni ka me na yaco. Lai basika mai na wase 5, wase 6, e? O Noa. Da raica leqa vata kece ga e sotavi tiko. Na vakasama ni nodra mai butu sevata na iyaloyalo ko vakadavora na Kalou. E sega ni ka vou ya kemudrau na turaga. Ka makawa. Io, keda nikua sa mai volai, e? Sa biu vakaivola. Na leqa sa qai tiko, ni sa volai vakaivola, sa qai tovolea na dau ni vakamacala, me ra vakadewataka, me sotava ga na ka sa tiko rawa ena nodra vakasama, ko na nodra ituvatuva. Nikua ni so na veikoronivuli lelevu, e? Sa tu nikua. Na vei university. So vei ira era vakayagataka so na veivola eso. Na nodra vakatavulica na lesoni era vakatavulica. Ka sa dua tu vei ira na iVola Tabu. Io. Me textbook. Io. Vaka me textbook tu, e? Io. Eda raica tiko, e koya e duatani na nona, io. Io, au vakavinavinaka ni rawa ni levetaki mai na vakasama qori, me lai vakayagataki me textbook, e? E vakaraitaka wale ga ya na kena rawa ni vakayagataki ena veimataqali draki ni bula cava ga. Io. E? Vei ira na gonevuli, e koronivuli. Io. Vua e dua beka na lewe ni vale, sotava tiko na dredre. Vua e dua beka e marau tiko, veilagasere. Io. Na veimataqali draki ni bula cava eda bulataka na tamata. Na iVola Tabu e rawa tiko ni vakadewataka. Amen. Io, au via raica ena wase ni vola, ena vola ni Maciu, na wase 24 tikina e 15, e? Vakaraitaka tiko na tikina oqo, meu wilika ena kena vakaviti. Ia ni dou sa raica sa tu ena vale tabu na ka vakasisila sa dau veivakarusai. O koya sa vosa kina ko Taniela na parofita, me kila mada ko koya sa wilika. Na vosa oqo, na itini ni yatuvosa oqo, me kila mada ko koya sa wilika. E sa vakaraitaka tu na inaki ni Vola Tabu, se na inaki ni, io. E biu tiko oqo vei ira era na vakasaqaqara kina. Mera kila. Era na rawa ni kila. Era na rawa ni kila. Sa vakarau. Dua na leqa levu rawa ni sotavi keda ra veiwekani na leqa ni noda lakova na ivola. Baleta so na gauna sa tiko rawa na noda vakanananu e so na iyaloyalo. Na veitemaki levu rawa ni yaco, da sa sega ni tovolea meda kila na ibalebale se iyaloyalo ka tiko ena daku ni vosa e vakayagataki tiko ena veika ka volai tiko me baleta na parofisai. Emeni. Sa qai rawa ni dau yaco, niu raica o yau e so na vosa e tiko ena mala ni vosa oqo ena iVola Tabu, volai tiko baleta na parofisai. E rogorogo vata toka kei na ile sa tiko rawa e lomaqu. Au sa qai digitaka e so na vosa ya me vakadonui ga kina na ile sa tiko e lomaqu. Koya na vakasama oqo, va sa vosa kina na Turaga. Turaga o koya, me kila mada o koya. Mo kila na cava na iyaloyalo, se na vosa vavalagi dau tukuna na cava na backdrop, e? Na iyaloyalo ko tiko mai dakuna, na vu ni kena cavuti tiko na vosa oqo. Ka sega niu kauta mai na vosa oqo ni rogorogo vata kei na dua na ka sa tiko e lomaqu. Koya, ena dau vakavuleqa. Dua kena ivakaraitaki rawarawa ga oqo. Kila na gauna se qai tekivu kina qo na card na baqe. Liu kena va bank book tu ga, e? Passbook se cava e yacana. Passbook. Passbook. Lako, lako, lako tiko ga, sa lako mai na card. Na cava na tamata ra via tara? Via dredre vakalailai. Sa via, sega tale ga via dredre vakalailai. E tamani dredre dua veivosaki levu. Sa tukuni sara ga 666 sa lako mai qori. Baleta ga era wilika tiko me kakua ni veivoli, o koya ga sa tiko vei koya na cava? Vakatakilakila. Io, oti, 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 ni cega vakalailai. A dua kece. Io. A me malumu kena veitalanoa. Oti a lako tale mai muri e vica, Mastercard, e? Io. O, ko. Lakolako mai dua na gauna ya. Koya wale ga vei ira na gauna i muri qo. Liu keda talevoni liu, volia ga nomu SIM card sa on tu. Sa on. O qai lakolako dua na gauna sa tu me register kece na yaca. Ko, ko, ko. E da qo sa tovolea me ratou sa toboki keda sara ga. Me kilai na vanua iko tiko kina. Io. Lako, lako, lako ga. A dua kece tale talevoni. A dua kece talevoni. Koya ga se qai oti qo na cava? Na COVID. COVID. A bula sara kena veitalanoa. E, sa koya sara ga sa lako mai qo na, mo ga ya. Era sa vakasaqara tiko e so na ka, e rogorogo vata tiko ga kei na ka sa tiko rawa e lomadra. Ia na ka meda cakava, rau sa vosa kina na Turaga, me kila mada. E, koya e wilika, me kila mada na cava e veitalanoataka tiko qo. Na cava, na iyaloyalo cava koya sa tiko rawa, koya e kau mai kina na mana ni vosa oqo me vukei keda na dela ni gauna eda bula tiko kina. Amen. Io, au vakavinavinaka ena vuku ni vakanananu ya. Dina ni vaya na vakasama e tu, e yaco tu na noda bula na tamata. Ia dua ga na ka da raica mai na noda raica na Kalou vakataki koya, na nona vinakata o koya meda kilai koya na tamata. Meda kilai koya. Io. Talai vei au na ka e vakaraitaka na Vakatakila na wase 1 na tikina e 3. Io. Kaya vei keda, sa kalougata ko koya sa wilika, kei ira era sa rogoca na vosa ni parofisai oqo, ka vakabauta na ka sa volai kina, ni sa voleka na kena gauna. Amen. Okay? Sa kalougata ko koya sa wilika, kei ira sa rogoca na vosa ni parofisai oqo, ka vakabauta. Vakabauta. Baleta tolu na ka bibi e tu vei keda. Io. Wilika. Wilika. Wilika ya mo na raica, o vakacakulea. Io. E? Io. Wilika, oti ya sa qai mai tiko na yalo ni vakarorogo. Vakarorogo. Io. Mo rogoca na rorogo e lako mai me veidonui kei na ka ko tiko vaka na cava? O na ka o wilika. Wilika. Io. Me rau tautauvata. Ke rau sa tekivu duidui, e dua na leqa sa tiko. Oti ya sa qai tukuna o koya ka vakabauta. Vakabauta. Na vakabauta e lako tiko mai ena dua na vosa na pistis, a change in mindset. Kena ibalebale sa tiko rawa dua na ka tiko lomaqu, io, au me kakua ni vakatau mai na ile ko tiko lomaqu. Ko tiko vei iko. Kua, kua, kua. Io. Baleta ya, lakolako dua na qai rogoca ga, sa me sa io, io nikua. Na, ko ga na bibi tiko ni rau, o ratou na ituvatuva oqo. Io. Wilika, rogoca, na vakarorogo. Io. Kei na itukutuku ena tukuna mai vei iko na ka o wilika tiko. Io. Kei na vakabauta. Baleta na wilika, kena ibalebale ya dua na ka sa tiko makawa mai. Tiko makawa. Io. O kedatou, koya qai mai vakamacala oqo, iko na rogoca mai vua e dua e bula ena dela ni nomu gauna. Ia na ka mai tukuna o koya, me veidonui kei na ka ko se volai sara mai na gauna ya ko ra veitukutukunitaka tiko o ira ko ra volavola. Ke o raica ga ni rau sa veidonui, sa qai tukuna o koya pistis, e? Vakabauta. Na ka sa cava? Na ka sa volai kina. Ke veidonui na vosa ko volai tiko mai ya, kei na ka mai tukuni qo, io ni o vakabauta. Tukuna o koya, kua ni vakabauta na ka ko tukuna o koya qo. Na vosa ko mai tukuni qo, mo vakabauta kina o iko na ka sa cava? Tukuni oti tiko. Ka sa tukuni oti ko volai tiko mai. Qasenivuli, au tomana wale ga. Tomana wale ga na Maciu na wase 11, e tikina e 29. Dua na itoma ni yatuvosa e tiko i loma oqo, e vakatoka vaqo na kena rorogo. Vakataqara vei au, vei kemudou na noqu ivua, ka vuli vei au. E? Ka vuli vei au. Niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Na vosa e vakayagataki tiko i ke, e vakaraitaka tiko e dua na vakarau ni bula, ni na gauna o na wilika tiko kina na itukutuku oqo, se na parofisai, se na vosa ni Kalou. E tiko kina e dua na vakarau ni bula ko e volai tiko ena Maciu 11:29 oqo, ka tukuni tiko, ka vuli vei au. E au na vanua e lako mai kina na yalo ni vakarorogo. Io. Mo wilika, ni ko sa raica, sega ni o veiba vata kei na ka o wilika. Io. O iko mo vakarorogo, mo vuli mai kina. Kila, ke bale ko qo karua ga ni o kindergarten. Sa ko sara. Mo sa curu yani, curu sara ga yani na sega ni kila. Io. Mo lala tu yani. Na vale. Io. Ia na vosa vavalagi ko lako tu mai kina qori, me na vosa me na understand, e? Io. Io. Ke mo kila, ko lako mai dua na vosa vakaIperiu, na bahan. Bahan, vaka me tukuna o koya, to test. Vakatovolea. Okay? Na ka qo, o na cava, o vakaraica, okay. Dua, examine. Vaka mo musumusulaka. Io. Sa qai lako mai na vosa, to discern. Tovolea mo rai basikata na cava. E? Mai kea iko sa na qai rawa kina mo cava. Na cava na vuna e yaco kina vaqo. Na cava dina e yaco tiko. Mo vakataroga, e? E, vakataroga. Kevaka e dina o koya qo, e na cava e kauta mai o koya, kena iyaloyalo levu ko sa boroi rau tiko mai. E so na gauna, e so na ka me vakamacalataki i muri qo, e yali tiko o koya ena iyaloyalo levu ka sa boroi rawa tiko mai ena ka ko e volai. Kena ibalebale, ena cava? Ena veicalati. E da nikua da raica na Facebook, internet. So na tamata sa lako mai 666 ka bitu vei. E drena. E brand-taki sara tu ga e drena. E? So ligana. Ena cava e tukuna na ivola? Na cava e tovolea na ivola me tukuna? E ca na ivola. Ko lai tukuna o koya me kakua ni veivoli o koya ga sa tu vua na cava? Na vakatakilakila. Na vakatakilakila. Io. Koya era veiwekani eda na mai raica tiko kina, vaka rau sa kaya tiko na Turaga, ke o vinakata mo kila, ia taumada mo kila na cava? Na iVola Tabu. E, mo kila na iVola Tabu. Mo kila na Kalou ni Vola Tabu. Ena nona vinakata o koya me kilai. Ni da sa kilai koya, eda na kila, sega beka ni da na kila taucoko, baleta ni Kalou e tawa vakayalayala, keda sa vakayalayala na noda rai, ka sa da tamata ivalavala ca. Ia me rawa mada ga me da raica toka yani vakacaca na iyaloyalo levu ni veika sa tuvana tiko o koya me baleti keda. E? Ke a na veitalanoa o koya lako tiko qo, ia na vakasama sa tiko na Aisea 55, kemuni na turaga, tikina e 9. Sa raica? Qo ra veiwekani e vosa tiko me baleta na kila ka ni Kalou, na nona vakanananu kei na noda vakanananu na tamata. Tamata. E? E vakaiyalayala, e sega ni kena ibalebale ya me da sa taura ya me cava? Io. Me ulubale. Me ulubale. Sa tukuna tiko o koya ni o ira qo era na kilai au ga. Na Aisea 55 tikina e 9, me vaka na kena cecere cake na lomalagi ki vuravura. Sa cecere cake vaka kina na noqu ivalavala kei na nomudou ivalavala, kei na noqu vakanananu kei na nomudou vakanananu. Vakaraitaka sara toka ga na duidui kei na rabailevu ni nona kilai keda na Kalou, e. Au a vakavinavinaka ni volai tale tu ga ena Same 139:1 ki na 6. Na vakamatata ni nona kilai keda na Kalou, e. Ia e vakaraitaka tu ga na Aisea qo, o koya e nona kila e rabailevu sara. Rabailevu. So kevaka e dua na vanua meda vuli mai kina, da vuli mai vei koya e kilai keda. E vola tiko na vola ni Same 139, ni lai vakaraitaka tiko na tikina e ra, ni o koya mada ga e buli keda mai na loma ni kete i tinada. E dua na tamata oqo, o koya e sa kilai keda tiko mai na itekivu sara ga ni gauna o kunekunetaki mai kina, me yacova mai na gauna oqo. O koya e saga tiko me vakavekilaitaki koya vei iko, ka vakavulici iko ena vosa. Ena koya na Jeremaia 31, e? Na vanua e veitalanoataki tiko kina na veiyalayalati vou, e? Na nona mai cakava na Kalou na veiyalayalati vou. Na veiyalayalati vou qo ra veiwekani, e sega ni vola na veiyalayalati vou. E ke vakaduiduitaki na veiyalayalati mai na vosa na covenant, e? Na covenant, koya e lako tiko qo, kevaka e lako mai na vosa vakaIperiu, io, lako mai na vosa vakaIperiu, koya vaka e kena ibalebale tiko, it's a new cut. Io. Barit, e? Barit a new cut. Ni na yaco na new cut ya, qai tukuna o koya, au na taura noqu ivunau, tikina 33. Vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava kei na mataqali Isireli, sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, kau na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, ka vola tale ga ki na yalodra, ia kau na yaco me nodra Kalou, ka ra na yaco me noqu tamata. A ra na sega ni dui veivakatavulici tale na tamata kei na kai nona, kei na wekana, ka kaya, mo kilai Jiova. Ni ra na kilai au ga ko ira kece ga, ko ira sa tamata wale, kei ira tale ga era sa turaga, sa kaya ko Jiova. A na vakasama oqo, tukuna o koya era na cava? Era na kilai au ga. Tukuna o koya na yaco na gauna ya, koya tiki tiko ni parofisai levu oqo. Na parofisai ko ni yalayala levu e lako tiko mai kina ira na ivakamacala oqo. E? Era na kilai, na bibi ni nona kilai na Kalou kei na nona ituvatuva. Me vaka da sa kaya, kaya tiko na tua, tiki na rau wili tiko na Turaga, duatani nona vakanananu, duatani nodatou cava? Vakanananu. Vakanananu. Kemudou turaga, ko ra vakanananu gone ya, ko ratou butu cala kina tamata vuku. Io. Maciu wase e 2. E lako mai o ratou me ratou lai veisiko, o ratou ratou lako mai na tu i cake. O ratou tu na ratou, ni ratou a raica na nona kalokalo. Me vaka na tiko vale, tiko vale mai na lekutu, e? Io. Ratou a raica na nona kalokalo. Ia ratou lako mai, ratou lako tu vei cei? Lako cala tu ratou. Ratou lako vei Eroti, ratou lako cala. Baleta tukuna tiko o ratou, keitou a raica na nona kalokalo. E vei o koya sa sucu me nodra tui na kai Jutia? Kai Jutia. Io. Keitou a raica na nona kalokalo. Ke bale tukuna tiko o ratou, keitou sa raica mai na nona kalokalo, keitou sa vakamuria mai qo. Kevaka e sucu me nodratou na kai Jutia, o cei nodratou na kai Jutia na gauna ya? Eroti. Eroti. Ke bale ratou sa na vakadodonu ga i valelevu. Io. Ni ratou yaco ni valelevu, e gona ko na cala ni nodratou vakanananu. Ia na iyaloyalo levu sa tiko ena parofisai, ni o koya na sucu na kawa ni yalewa. E? Butu na ka vakavaka ni gata. O ratou raica wale ga na ka sa volai, ko volai tiko ya. O ratou sa lako sara ga mai, me ratou sa mai cava? Me ratou sa mai cuva vua. O ratou sa lai lako cala tu, baleta nodratou vakasama, vakanananu. O Eroti ga na nodratou na kai Jutia. Ratou lai yaco cala tu. Koya na veiwekani, na veitalanoa eda na cakava tiko na vula tolu qo. Me vukei keda meda kakua ni yaco cala. E? E ratou ni ratou sa lesu mai, a ratou tiko na valenikatui, sa qai kacivi ira na vunivola ni vunau, ra sa qai vakamacalataka na vunau ena sucu kina. E tiko na Maciu wase 2, tukuna ratou sa qai lesu mai. Ratou sa rogoca na vosa ni tui, ia ni ratou sa lako, cegu, dua na koma, cegu leka, ra kaya na gonevuli. Ka raica na kalokalo eratou a raica mai na tu i cake. Gauna qo, sa qai liutaki iratou na kalokalo. E ca liu, ratou raica na kalokalo, oti ratou na ratou vakanananu ga. Ratou sa vakadewataka sara. Vakadewataka sara ga ratou. O, okay. Ratou yaco ya, ratou yaco cala tu kina. Ratou sa lako na ilakolako ni vasaqaqara. Ratou sega ni raica, ratou talaidredre, ratou sa talairawarawa. E dua na leqa e kauti iratou, ratou vakanananu. Ratou lai yaco cala. Sa ratou lesu mai na ikarua ni gauna. Qai tukuna na kalokalo eratou a. Na gone mai koronivuli, kemuni kila tiko na vosa ya, e? Au sa, au na, au a. Au sa, gauna sara ga qo. Au na, se bera tiko mai. Au a, gauna sa oti. Eratou vola tiko, volai na ivola, na kalokalo eratou a raica mai na tu i cake. Karua ga ni gauna sa qai liutaki iratou. E sega ni ratou raica ga, sa liutaki iratou. So mada ga vei keda qo, dou vakadewataka tiko na vakasama, a cala tiko. Tukuna vaqo, ratou raica ga na kalokalo, ratou sa cava? Ratou sa vakamuria. Ke ratou vakamuria na kalokalo, me kauti iratou vei na kalokalo. Kauti iratou cala sara tu ga vei tui. Na kalokalo me kauti iratou vua na gone, ya, ko ratou veitalanoataka tu. Ia ke ratou vakamuria na kalokalo. E kalokalo e kauti iratou vua na gone. Ia, kevaka ratou vakamuria, eratou lai yaco vakacava vei Eroti? Eratou muria na lomadratou. O koya na veitalanoa koya caka tiko. Koya, ra veiwekani, ya na keitou se qai vakawerewereca, vakacukucukita tiko qo na vanua ni noda. Noda vuli ena loma ni vula tolu qo, e? Taniela na wase 12 tikina e 4, qasenivuli. Ia ko iko Taniela, mo maroroya na vosa, ka dregata na ivola, me yaco mada na kena ivakataotioti, era na veiciciyaki na lewe vuqa. Ka na vakalevutaki tale ga na vuku. Ka na vakalevutaki tale ga na vuku. Cava na vuna e lelevu era sa dau taroga tu kina? Sa rui dau dredre ga na wilika na vola ni parofisai. Sa rui dau levu na ka, na itukutuku vakavunitaki tu. Era tu ena vola ni parofisai. Vei kemudrau na turaga, ke rawa ni dua e rawa ni veivuke la ga me vakamacalataka vakalailai ya, me vaka na ka e tukuna qo vei Taniela. Tukuni vua me dregata na ivola. Dregata. Me yacova na gauna ena tukuni tiko ke, na gauna e sa na vakalevutaki tale kina na vuku. Dua na tikina vatu ga e vakaraitaka tiko na vakanananu ya. Io. Dua tale ga na ka e semati tiko na vakanananu qo, sai koya na ka e vakaraitaka tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito ena Maciu na wase 13. Maciu na wase 13, na tikina e 10 kei 11. Io. Ka tu vei keda, sa qai lako mai ko ira na tisaipeli ka tarogi koya, o sa vosa tiko ga vei ira na vosa vakatautauvata ena vuku ni cava? Sa qai vosa ko koya ka kaya vei ira, ni sa soli vei kemudou, ni sa soli vei kemudou mo dou kila na veika vuni ni matanitu vakalomalagi. Ia ka sega ga ni soli vei ira. Dua na ka e vakadeitaka tu vei keda ni na Kalou e vinakata meda bula na tamata. Amen. Ena gaunisala ga eda vakabulai kina, sa biuta tu o koya ena nona vosa. Amen. Ka dua na itukutuku e soli tiko vei Taniela. Ena nona gauna o Taniela ena sega ni kilai kina. Amen. Ia e vinakata na Kalou me kilai tiko. Io. Ia ena qai taura tiko na gauna ena nodra vakekeli tiko na tamata. Era na qai raica na ka e gadreva na Kalou me kilai. Ena vuna na iotioti ni ono ni vola ni Taniela. Amen. Otioti ni vola ni Taniela. E tiko kina ko na ka tou veitalanoataka tu mai ya. Io. E tiko kina na cava e yaco, e yaco vakacava, io, na gauna e yaco kina. Yaco kina. Io. Koya na yavu ko da na veitalanoa kina. Ka tale, talatala, ka tale na ka o ni vakaraitaka qori. Baleta ni na Kalou vaka e vinakata me ra veikilai vinaka vata kei ira na nona tamata, e? Nona tamata. Me veikilai vavinaka. Io. Sega ni o lako ga ni matai ga ni nodaru sota, sa koya sara ga, nodaru sa kua tale ni qai veitalanoa tale. Right. E vaka na nona set up taka tu na Vola Tabu oqo, se nona tuvana tu mai. Me rawa ni tiko dua na bula ni veikilai, dua na bula ni veiwekani. Io, amen. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakamacalataka toka vaya. Na ituvatuva, kemudrau na wekaqu, sa davo rawa, e? Okei, o Taniela. Ena nodra ivola, nodratou iVola Tabu ratou. Nodratou iVola Tabu e wase tu ga va tolu, e. Keda tou nikua sa wase va lima, datou veiyalayalati makawa. O ratou, nodratou iVola Tabu e wase ga va tolu. Taniela koya sa mai wili tiko o koya. Nodratou wasewase ni Vola Tabu na historical sections, na katolu ni wasewase. Koya me tiko mai na ivola yacana tiko na Ketuvim, liutaki iratou tiko o Same. Ni na raica oqo ena Luke wase 24, tikina 44 kei na 45. Ia, laurai o Taniela, sa tukuna tiko mai o brother Save. Maroroya na vosa, dregata na cava? Dregata na, dregata na ivola. Io. Okay. Na vakasama sa tiko, na iyaloyalo levu ni veivala koya a tekivu mai lomalagi, yaco mai na were o Iteni, mai sikalutu na tamata, sa vakadeitaki tiko ni na basika mai na kawa ni yalewa, me na iVakabula, me butuka na qavokavoka ni gata. Ia na gone qori, koya qai sa tukuni mai ni yaco mai na Vakatekivu 12, ena basika mai o koya ena matavuvale nei Eparama. E? Okay, ena matavuvale nei Eparama, ena qai basika mai kina na gone qori, ia o koya ena sucu mai na vanua cava? Sa yalataki vei Eparama, ena Vakatakila 12:6 kei na 7. Na basika o koya mai vei? Mai Kenani, mai Peceliema, e? Na vanua sa vakarautaki tiko. Okay. Ia tou raica qo kedatou na Taniela qori, qori sa lai cavuti mai vei? Mai Papiloni. Okay, sa tukuni vua, dregata na ivola. Maroroya na vosa, dregata na ivola, me yaco na cava? Ni vakataotioti. Me yaco mada ni vakataotioti. Okay, tou raica na iyaloyalo lako tiko mai. O Taniela, o ira kila tiko o ira na gauna ni nodra tiko vakabobula. Na nodra vulica na parofisai, o ratou kila vinaka tiko na gauna e tukuni vaqo vei ira. E toka au na wilika ni qo na Taniela wase e 9, e? Io. Koya lavelavetaki qo mai na ivola nei Jeremaia. Ena imatai ni yabaki ni nona lewa, Taniela 9:2 qo. Ko i au ko Taniela, kau sa kila mai na ivola na iwiliwili ni yabaki sa yaco kina e vica. E tukuna vaqo, ni na 70 mada na yabaki na kena lala tu o cei? O Jerusalemi. A donu ya. Ni na oti sara ga na 70 na yabaki, me ra sa na cava? Me ra sa na lesu. Na veiwekani, nodra lesu tiko qo, era sega ni lesu wale ga me rawa na lesu. O ira sa digitaki tiko mai vei ira era lai yaco kina, me ra lai vakarautaka na vanua ena kawa qo me na basika kina na kawa ni yalewa. O Jisu na iVakabula. O ratou, mai na wase ga e 8 tikina e 14, a sa tukuni vua, sa kaya vei au ko koya, me bogi 2300 ena qai vakasovasovataki na cava? Vale Tabu. Vale Tabu. A so, kemudou, e tukuni mai na ivola i Jeremaia, keimami na mai 70 na yabaki. Yaco mai ke, a tukuni vakavosota sara tagane. Sa na vica? Via dede vakalailai. Sa na via dede tale. Sa sega tale via dede vakalailai. Sa na via dede toka. E, sa na oti sara, sa soli tale vua dua tale parofisai, 2300 na bogi, ena qai vakasovasovataki na Vale Tabu. Ratou sa ra tekivu cawiri qo, sa nanuma sara ga ratou me Papiloni ga me ra sa cava? Me ra sa vakabulai. E, me ra sa vakabulai, me ra suka. Ratou sa qai vakarau cawiri tale qo i Mitia Perisia. Sa qai tukuni vei koya. Okay, na ka ena yaco, ena yaco ga. Ia na gauna mada ga qo, o iko mo maroroya na vosa sa tukuni vei iko, dregata tiko na kena ivola. Ko na ivola gona qori, me dregati na ivola, baleta ni so era na muri mai, me ra mai wilika na cava? Na ivola. Ko keitou tukuna tiko, ni sa wilika mai, mai na Vakatakila Maciu 24:15, wilika tiko mo talatala, Vakatakila 1, tikina e 3, e? Wilika, cava? Rogoca ka vakabauta. Vakabauta. O mai wilika tale na ka sa volai oti, mo rogoca na ivakamacala e mai soli, me rau veidonui kei na ka sa volai oti, o iko sa na qai vakabauta na ka sa volai. Amen. Ko na ka ko a dregati ya, iko sa na qai vakabauta na ka ko a volai tiko ya, se volai makawa tiko mai. Kena ibalebale na ka na mai tukuni, e sega mai tukuni e dua na ka vou. Amen. E tukuni tale ga na ka makawa ya. Koya, Sa qai tukuna sa na qai vakabauta o ira. Peace is a change in mindset. Sa na vakarautaki kina na tamata. Koya ko na vanua tou veitalanoa tiko kina. Qasenivuli, au vakavinavinaka ni o ratou sa vakarautaka tale tu ga e dua na qasenivuli me veivakatavulici. Ena Joni na wase 14 tikina e 26. Ia na dauniveivakacegui na Yalo Tabu, ko koya ena tala mai ko Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Sa sega wale ga ni ratou vakarautaka na ivola, sega wale ga ni ratou sa maroroya me da mai, na mai vuli kina. Sa tiko tale ga e dua ko e sa vakarautaki me mai qasenivuli. Na ivukevuke vinaka. Na ivukevuke vinaka. Sa bau, eda rawa ni vakila ena ituvatuva edatou sa vulica tiko mai oqo. Na sasaga dina ni Kalou me veikilai vata kei ira na nona tamata. Kei na loloma levu e tiko vua me vakarawarawataka na nodra kilai koya o ira na nona tamata. Sa qai dau kila ni tiko ga na veivakasesei ni vunica. Me mai vakatubura tu eso na vakasama me tukuna e sega. Ko qori sa dredre sara ga, ko qori na kauta mai na veiba, na veivale, e duatani tu na kena ibalebale, na kena ivolavolai. Sa tukuna mada ga, sa tukuna ni wilika. Tou sa biuta tu mada ga. Tou sa tara ga na kena vo. Vakamacala tiko, brother, sa wiliki tu mai na Joni 14? Joni 14:26. 26, e? Okay, raica Joni 14:26, ke toso vale i cake tikina e 24, e? 24. Io, ke wilika, mo wilika mada mai 24, 25. 24, 25, vaka vaqo, na kena vakaviti, o koya sa sega ni lomani au, sa sega ni talairawarawa ki na noqu vosa. Ia na vosa dou sa rogoca, sa sega ni noqu wale ga, sa nei Tamaqu sa talai au mai. Naka. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, niu sa tiko vata kei kemudou. Ia, tomana sobu. Na Yalo Tabu. Io, sa na lako sobu ena 26, 26 e vakatoka vaqo, ia na dauniveivakacegui. Na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu. O koya ena tala mai ko Tamaqu ena yacaqu, ena vakavulici kemudou ena ka kece ga kau a vosataka vei kemudou. Kena ibalebale, ka ga tukuna Tamana, tukuna na Luvena, ena mai tukuna tale ga na cava? Yalo Tabu. Yalo Tabu. O ratou na veidonui, vaka ga na ka tukuna, ka sa volai, o koya na mai vosa tale ga i muri, ena tukuna ga o koya na ka ko sa volai. Rawa vei kedatou me tou vakabauta kina na ka sa volai, me ratou a laini tale. Wilika na wase 16 tikina 13. Wase 16 ena tikina 13. Vakatoka vaqo na tikina 13, ia ni sa lako mai ko koya na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ena tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya, ia na ka kece ga ena rogoca ena vosataka, ka vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. E, vakatakila vei kemudou na veika ena yaco mai muri. Ko gona na prophecy. Mo rawa mo tukuna ni se bera ni cava, yaco tiko mai. Io. Amen. Sa tukuni oti na prophecy, o koya na mai cakava tale ga. Na cava na vuna me tukuna kina o koya na ka se bera ni yaco? Nanuma na prophecy vou tukuna tiko ya, e? Io. To proclaim. In advance, e? Me tukuna rawa tiko i liu. Okay, raica qo. Yalo Tabu tiko ga ya. Qo na matai, karua ni Pita wase 1, tikina 19. Sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake. A parofisai. Dou na caka vinaka kevaka dou sa vakananuma kina, me vaka ki na cina sa serau ena vanua sa butobuto, ka malua me kida mai na mataka, ka me cabe mai ki na lomamudou na kalokalo i volasiga. Volasiga. Ni volasiga. A raica tale? Io, kena wilika mada vaka. Na vola ni. Okay, karua ni Pita, kalokalo ni volasiga, e? Okay. Tikina 20, ia ni dou sa kila taumada na ka oqo, ni sa sega ni vu na parofisai ena iVola Tabu, e ca? Vu na parofisai ena iVola Tabu. Ko qo ko sa cava? Ko ra sa volai oti tiko mai qo. Io. Wili kina ivola ni cei? Taniela. Taniela. Kore, sega ni vu na parofisai ena iVola Tabu, sa vu ena kena kilai e liu na kena ibalebale. Ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou, me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. Ko ira na vosa tiko ya, vakauti ira na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu na sega ni tukuna e dua na ka vakataki koya. Emeni. Ka ga e rogoca o koya mai vua na Luvena, ka rogoca mai vei Tamana, o koya na tukuna. Emeni. Na vosa vata ko sa tukuni tiko mai ya. Koya oqori, wili kina o Taniela, sa tukuni vei koya, dregata na cava? Dregata na ivola. Maroroya na vosa. Dregata na ivola. Ko na ivola e gone ya, era mai tiki tiko ni iVola Tabu, ko tukuna vaqo o koya. Sega ni vu na parofisai ena iVola Tabu. Sa Ni dou sa kila taumada na ka oqo, ni da sa sega ni, sega na parofisai ena iVola Tabu, sa vu na kena kilai liu na kena ibalebale. O cei veiliutaki? Na Kalou Tabu. Ke balebale tou na raica. Kalou Tabu. Ke dua sa na vaqo. Au dabe toka oqo, vosa vei au na Kalou. A cava mo cakava? Ki na ivola, ki na ivola. Vakatotolo sara ki na ivola. Vakatotolo sara ki na ivola. Ko tukuna vaqo koya, kalougata o koya sa wilika. Kei koya sa cava? Rogoca. Rogoca. Mo qai vakabauta kina o koya na ka sa volai. Ena lai vakabauta na ka sa volai, kevaka e veidonui na ka ko e tukuni mai ya kei na ka sa volai rawa tiko i liu. Ia na ka volai ya, a sega ni mai volai wale ga, a veivakauti kina na cava? Na Yalo Tabu. Ia na Yalo Tabu ni veivakauti, e sega ni veivakauti e dua na ka vou. Ena ka ga sa rogoca, wilika tu mai na Joni 14. Tukuna Luvena, tukuna mo cei? Tamana. No Tamana. Kevaka ga ratou sa sega ni veidonui, vaka na icurucuru ni waqa tiko i Suva, talatala, keitou na gone ni Toba. Na dau curu mai ke, vica na valicina tiko? Rua. Dua tiko i vei? Dua tiko i ra. O i Nakulaki. Dua tale? Dua tale tiko sara mai cake. Okay, dua tiko i wai, e? Io. O rua tiko i vanua, dua tiko i wai. Na cava kena cakacaka, masta, e, brother Save, kemudou na gone mai wai? Sa lako mai na bogi na waqa. Me ratou laini vata. Me ratou laini. Io, laini vata. Sa laini donu, a? Sa laini donu, sa o curu. Okay, ke ratou vica lati? Ke via curu? Sa takasi cakau. O curu sara tu ga i dela ni cakau ya. Io. Tara puga qori. Okay, koya sara ga ko na veitalanoa ko da cakava tiko. Ke veidonui na ka sa volai kei na ka mai cava, vakamacalataki, sa qai kila, okay, qo na Yalo Tabu dina. E dina. Kevaka sa sega, sega. Ra veiwekani, ya na vanua ena naulu tiko na noda veitalanoa ena vula tolu qo. Keitou sa veisureti tiko. Yalovinaka, dua na lesoni ena Hope Bookshop. Io. Tiko Suva, se qiri ga dua na valenilotu, lotu ni Kavitu, kerea kina e dua. Vei kemuni na lewe ni lotu ni Kavitu, keitou kerekere tiko. Ni volia e dua na lesoni. Na talevoni, e sa tiko ga kina e dua na ikovu vakalolo. Sa vakarautaka mai, o ratou na vakarautaka na talevoni, ko ra tiko mai kina Faster o cei soti ya. Sa ikovu vakalolo ya. Na nomu lesoni, e mai vukei iko mo kila na icakacaka ni caka vakalolo. Vata mo rawa ni qai cakava tu ga na kemu. Au vakavinavinaka ni sa ratou vakarawarawataka tale ga na tabaka tiko na lesoni, na kena wiliki se na kena vulici. Ia. Ni ratou sa biuta tiko o koya na kena ka levu vaqo me rawarawa na kena wiliki. Tiko tale ga na vanua e rawa ni volavola kina. Sa levu cake sara vanua ni volavola. Sa levu cake sara na vanua ni volavola. Ka rawa ni na veivakananumi tu. Ia. Kei na nomu na vakarautaka beka e dua na nomu sui ni vunau se na nomu na veiwaseitaka. Sa vakarawarawataki tu na kena vulici na lesoni. Kena vakararawa beka ga. Vaka ga na bibi ni vola, na gauna ya ko lako sobu mai qo na parofisai, e? Bibi ni kena tiko na ivola. Me kakua ni na cava? E dua e via lari iko. Via vakamacala mo ko raica na ivola. Na ivola qo, sa na rawa ni o volavola tiko kina so na itukutuku, oti maroroi tiko. E dua na gauna caka dua na veitalanoa, vaqara tale mai. Vinaka vakalevu, qasenivuli. Mo kila na iVola Tabu ni ko a gone. Oqori sa vakavukui iko. Kena ibalebale, e bolei Timoci tiko o koya na nona kana tiko vakawasoma. Mai na gone, Timoci na gone oqo sa dua toka na italatala. Cauravou. Ia, e bolei koya tiko ga o Paula. Tabu ni bula cava, iko mo cava? Mo kana tiko. Kana tiko. Kana tiko. Kana tiko. Sa qai tomana o Paula, tukuna o Paula. Oqori sa vakavukui iko rawa mo bula ni ko sa cava? Vakabauti Karisito Jisu. Kena ibalebale, na itukutuku kece oqo. Tu na itukutuku mai na daku na backdrop ni ka oqo, e? Se koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Amen. Ia na process e dua vata tu ga. Process e dua tu ga. Io. Na wilika. Wilika. Rogoca. Rogoca. Macala. E? Sa qai o vakabauta. Vakabauta. Kua ni o tekivu ga na rogoca. Kua ni o tekivu ga na rogoca. Ke o rogoca, tekivu, so, tekivu ga na rogoca. Ka yaco toka ga na rogoca. Yalovinaka. Yalovinaka, keitou veisureti tiko. Ni o sa rogoca ni dua e vakamacala. Wiliki no keitou. Ena veitavatavata qo. Keitou kerekere. Dolava na ivola. Amen. Amen. Dolava na ivola. Nanuma tiko na cina ko ratou laini tiko qo i Suva. Lakolako, veidonui ga e rua. O sa via curu. O curu sara tu ga dela ni cakau ya. Dela ni puga. O raici Suva sara tu ga o sega ni yaco. Vadua. Io. E na veitalanoa koya tiko qo, e? Sa wiliki tiko talatala ya na Timoci. Qo na Maciu wase e 5. Ena tikina e 18. 8. Kevaka au na lako na tikina e 17, e? Dou sa vakasama, kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau se na nodra ivakavuvuli na parofita. Okay. Na vunau qo, ko e cavuti tiko qo, Oqo na lima na ivola nei Mosese. Na nodratou iVola Tabu na yacana tu na Tanakh. Sa kila vakabauta sa dau vakamacalataki vakavuqa ena noda tabana oqo. Na lima na ivola nei Mosese vata kei na nodra ivola na parofita, ko ra duavata tiko kina o ira na veika ko e volai tiko ena ivola. A tekivu makawa tiko mai kea na parofisai baleti Jisu. Me tukuna o koya, au sa sega ni lako mai meu vakaotia, e au meu cava? Vakayacora. Nanuma, vosa tiko o Jisu oqo, sega ni vosa tiko vei ira na tamata, vosota na vosa tamata. Sega ni vosa tiko vei ira na ikumukumu, me ra tukuna tiko ira, sa boko na ivunau, sa boko na ivunau, sega. E vosa tiko o koya vei ira na ikumukumu, ko ra maroroya sara ga na ivunau ni se dabe dei tiko. O ira na vakamacala tiko o Jisu na Maciu wase 5. Sa viavia lako mai na nodra vakasama. Ei, tamata oqo sa vinakata me sa kauta na ivunau. Qai tukuna o koya, sega, tukuni vakasama niu sa lako me vakaotia na vunau, na lima na ivola i Mosese. Se na nodra ivakavuvuli na parofita. Parofita. Ia. Tukuna o koya, au sega ni lako mai meu vakaotia. E au meu mai cava? Vakayacora. Vakayacora. Baleta ya gona na parofisai. Na parofisai sa tiko oti, o koya me vakayacora. Sa qai tukuna o koya, au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena takali mada ko lomalagi kei vuravura, ena sega ni takali mai na vunau e dua na matanivola lailai, se dua na tikina lailai sara, ena yaco mada kece ga. E? Okei, na veitalanoa kemudrau na turaga, ko tou dabe tiko kina. Kevaka tou lai vakatotolo sara na Luke, e na Luke? Luke. Luke 24, ena tikina e 27, au vinakata tou lai wilika vata sara mai na 44 kei na 45. Arida, okei, me dou vei kemudrau wilika mada mai. Luke 24. Tikina 27. Ka sa vakatekivu ena ivola i Mosese, ka yacovi ira kece ga na parofita, ka sereka vei rau mai na iVola Tabu kece ga na vosa ka tukuni kina ko koya. 44, 45. A sa kaya vei ira ko koya, oqo na vosa kau a dau kaya vei kemudou niu a tiko kei kemudou. Ni na yaco kece ga na vosa sa tukuni au, sa volai ena vunau i Mosese, kei na nodra vola na parofita, kei na Same. A sa kaya vei ira, sa volai vakaoqo, ni sa kilikili kei koya na Karisito me vosota vakakina, me tu cake tale ga mai na mate ena ikatolu ni siga. A raica, o koya vosa tiko oqori o koya, me vaka mada Vakatakila 1:3, wiliki so talatala, e? Ka sa volai. Me wiliki, na ka wiliki, ya ko na ka volai. Tukuna o koya, vakamacala mai o koya, vunau ni Mosese, na lima na ivola. Na cava tale, nodra ivola na parofita, ko na Nevi'im, kei na Same. Na Same ko na iwasewase na Ketuvim. E? Wilika, kevaka tou wilika mai na tikina e 27 ya, brother, wilika mai na tikina e 25, ko tou lako mai kina. 25. E dua na maliwa vosa tiko kina, au vinakata me kua ni sa kaya vei rau ko koya, rau na taubale tiko na Saleme, o drau sa sesewa. Na sesewa tiko qori na veiwekani, sega ni kena ibalebale na foolish one, e? Io, sega ni kena ibalebale na cava, na ulukau, bavulu, sega, e? Sega, sega ni kena ibalebale. Kena ibalebale tiko o koya, mai na vosa na anoitos, se vakavalagi na foolish ones. Anoitos, kena ibalebale tukuna tiko vaqo o koya, na nomudrau leqa ni tawa tiko na cakau ni vakanananu qori na mona. Dabe tiko kina e dua na ivakamacala ni dina, ka sega ni vakamacala dina ni dina dina. A toro tiko. Toro ka, nomudrau leqa qo, drau sa sesewa. Nomudrau mona e tawa tiko kina e dua na ivakamacala ni dina, ka sega ni vakamacala dina ni dina dina. A qai tukuna o koya, ka sega ni via vakabauta. E sega ni yaco tiko na vakabauta, e sega ni kena ibalebale ni yalo kaukauwa. Mai na parados, tukuna tiko vaqo o koya, it is of no moral fault. E sega ni nomu cala. Na gauna iko sega ni vakila, a vakavodoki kina e dua na ivakamacala. Ena taura na gauna me sereserelaki vakamalua tiko na ivakamacala qori, ni bera ni dabe donu na ivakamacala dina ni dina dina. Ka lako mai na makarau ni Timoci, vakamacala tiko na talatala. Kei koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me ivakavuvuli. Mai na didaskalia. Didaskalia, tukuna tiko o koya, e yaga na iVola Tabu me solia o koya na ivakamacala dina ni dina dina. Koya ra veiwekani, ena yaga tiko kina noda veitalanoa ena vula tolu. Ena dolava na noda vakasama ka na vukei keda. Kila vakasama wale ga mai tiko, a yaco tiko dua na veitalanoa levu. O, na ka yaco tiko na parofisai. O koya cava, e wiliwili dina se. Sa dau dredre sara ga. Sa dredre sara, se vakatakarakara. Lako mai, lako mai. Keitou veisureti tu kina. Eda na qai mai raica tiko e vei na kena wiliwili dina, e? Kei na kena koya e vosa vakatakarakara, vakayaloyalotaka tiko o koya. Ya na inaki na nodatou veitalanoa. Kemudrau na turaga? Au via vakadeitaka wale ga qasenivuli. Mai. Na parofisai oqo e sega ni dua tale na veitalanoa vou me baleta na gauna ni tara na Jisu. O koya e yauvotaki tiko ga mai ena nona sasaga tiko me ra kilai koya vinaka o ira na nona tamata. E vinakata wale ga o koya e dua na gauna mo drau mai veitalanoa kina, drau tavuloca kina na vosa ni Kalou. E vakaraitaka tiko na nodatou tikina tou sa qai wilika oti oqo, tukuna o koya ena qai vakaraitaki koya vei iko. Me na qai vakaraitaki koya vei keda na Kalou ena gauna eda sa na wilika tiko kina na. Vakavinavinaka ni vaka tiko vaya na vakavakadewa rawa ni o raica na lesoni qo, e? Koya au via veibuli kina, e? Tou na sa rui ka bibi kina ni da lako tiko ni lakolako qo. Au veisureti tu me da lako vata. Ena vakanananu, kakua wale ga ni o vakarorogo tiko mai. Io. Tovolea mo sa tekivu tale ga na nomu vakekeli. Emeni. Na nomu vakilia vakataki iko na vosa ni Kalou. Muria na veiyavu se na principle ko e vakaraitaki tiko yani. Emeni. Ena vatavata oqo me rawa ni da, me rawa vei keda me da raica na dina ni ka e tukuni tiko. Kakua wale e dua na ka eda rogoca. Ia me da raica sara na kena dina. Me vaka e biuta tu na Kalou vakataki koya. Da vakavinavinaka ni sa vakaraitaka tiko sa ni sa tiko na noda qasenivuli ni Yalo Tabu me na veivuke. Ia sa vo ga na noda vakabauta. Vakabauta, na noda rogoca. Io. Wilika, rogoca, vakabauta. Na vakalevu sara kemudrau na turaga, ni sa raica tiko era veiwekani. Au lesuva tale mada ga na tikina sa wilika tiko o brother Save mai na Luke 24. Sa qai tukuna vaqo tikina 40, lako mai o koya na ivunau i Mosese, na lima na ivola, nodra ivola na parofita, na Same, na osooso ni Ketuvim ko liutaki ira mai o Same. 45, sa qai vakararamataka na lomadra ko koya. Me ra kila rawa na cava? Na iVola Tabu. Vola Tabu. Wili kina ko na ivola nei cei? Taniela. Koya e dregati tiko ya. E? Maroroi tiko. Sega ni tukuni vaqo, viritaka toka i lalaga ya. Tukuni sega, maroroya na vosa. Maroroya. Kena ibalebale ni dua na ka e maroroi e cava? Mareqeti. Me vaka ga na iyau ko drau maroroi tiko na turaga. Ko ra vavani tiko vavani kata. E, okay, e? So ra maroroi tiko qori, sega ni biu vavitalia. Sa qai tukuna o koya, sa qai vakararamataka na lomadra ko koya me ra kila rawa na cava? Na iVola Tabu. Ko na iVola Tabu sara ga me ra kila rawa. Baleta na cava e bibi nodra kila na iVola Tabu? Joni 5:39. Cava tukuna o koya? Dou sa vakasaqaqara ena iVola Tabu ni dou sa nanuma dou sa rawata kina na bula tawamudu. Na ivola oqo sa tukuni. Sa dau tukuni, tekivu tukuni sara ga vei kedatou na parofisai taucoko ena dabe ga vei Jisu. Ena dodonu me kauta mai na vakacegu, kauta mai na nuidei, na qaqa, na ilakolako. Ni da vakananuma na ka sa cakava oti o koya ena veigauna sa oti. Koya na cakava tale. Ke dua na parofisai se dua na ivakamacala e kauta mai na rere kei na domobula kei na nomu bula. Ia sa tekivu me waqaca vei iko e dua na cina damudamu. Taroga lesu tale na ka iko rogoca. E veidonui kei na ka iko wilika se sega. Lakolako ena dabe cala na noda vakabauta. Ra veiwekani, vinaka vakalevu na noda gauna eda mai veitalanoa nikua, nikua eda se qai dola tiko. Dola. Qo sa vaka eda se qai boi cala ga, se ra vakasaqakari na marama ra qito tiko na gauna i tuba, boi sa biu na aradi, na sarso, na jira, na cava soti. Ke mani kari mada ga na baba ni dalo. E? Se cava ga e kari. Ra boi cala ga ira boi ni kaya. Koya sara ga na veitalanoa da cakava tiko qo. Eda na qai vakila ni da sa na dolava ka curuma na loma ni lesoni ni na vukei keda kina na Kalou. Veisureti tale, da mai sota tale na vatavata oqo, yalo vinaka. Ni sureta tale mai eso. Vei kemuni na via sarava tale na veitalanoa, ni lako ena Hope Sabbath School Fiji, tiko na YouTube, tiko tale ga ena Facebook. Ni lai biuta ga kina, keitou kerekere. Ke rawa ni qai bau ni veivuke ena kena vakau na itukutuku me share. A cava kena, me votai yani. Vota. Vota vei ira na veiwekani ka kerei ira me ra vota. Loloma e dua na ka mo wasea tani yani. Ka na qaqa ni sere ena lesu tale mai vei iko. Sa dua noda masu. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na veitalanoa oqo, vinaka vakalevu na nodra bula taci keitou. Keimami vakayayamo tiko ena vuravura butobuto ivalavala ca. Levu era vakayabota tiko na nodra gaunisala me rawa ni ra kilai kemuni kina. Me kakua ni dua na ka ena vakacalai ira ena nodra sasaga ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma na vukei keimami tiko na veitalanoa, ka vukei ira tale ga na taci keimami era sotava tiko na dredre na tiki ni gauna oqo. Ke so era tagi, so era vutugu, so era rarawa tiko. Sa neitou masu na Kalou mo ni veisotavi ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca tiko neimami masu. Masu ena vukumuni Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni.